Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. .38 pistol ebong lapen amu kreng mukre hini lapen ke tangka pen bangpho atum raikom sakhi arideng kachingnang. Karbi Youth Association mahang kethek ingdeng kethom arni mesen pen talon pachun pon. Rupali Basumatary Khaklari lapen ke Dharmendra Khaklari atum ketok pon aluthui kangpu pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong raikom sakhi atum keduk kachrok tok ajok pen penang an aron re pen asai keklem atum chingnanglo. Lason thakthak si kedamtang Matijong niphai ingkoi ra throk arni semi SDPO Bokajan pen japon linsi Lahorijan Patrol Post NH 39 tovarpi along naka checking asai kedeng pon along C20 CRPF Bokajan, Ravi Gill AC, OC Dillai in charge Lahorijan Police Staff atum chelangsi ajo porphai kep ra minute thomkep apor malom pen ihum Ukhrul pen Silchar anat kedam bom Swift Dzire a car number plate kave along raikom sakhi atum pen kiri kekruk asai deng ponlo. Raikom sakhi atum pen labangso a car along kiri kekruk asai kedeng bom apor ahut .38 mm pistol ebong made in Germany, hele amu kereng mukre hini, tangka lakh ni ra sri throksikep ra pho, pharo pho ra sakep an long ponlo. Lapen ke labangso arisim pen bangpho riso atum raikom sakhi arideng chingnanglo. হৈ গ'ল। अमित, उधर के लेके। तुम क्या, कहाँ से लेके आए हो ये सब? Labangso arisim pen kachinangchek abangphu atum Mohammad Farid Ahmed, Mohammad Fajid Uddin, Bahadur Uddin, Mohammad Abdul Malik, Abdul Sahik labangpho atum sitame Cachar District asor pusi pangthek pon. Risim lapen amu kereng lapen tangka pen lapen bangpho ariso atum aphan sitame raikom sakhi atum pen parideng ponsi case pabon ponsi sai aron ateng pen klem ponlo. Karbi Anglong arat kesung keboi along karjapdun thipji lapen ke rat apharman kachesongpiji aphan pura kedamtang 2000 aningkan Matijong niphai ingkoi ra throksi arni Karbi Youth Association mate thihek pen KYA pu ahemphang asong mahang pathek pondet pen KYA hemphang asong mahang kethek arni nangtalon bom bang bomsi penang 2023 Matijong niphai ingkoi ra throksi arni sitame Diphu Farmer Growth Center asai hem along ingdeng kethom KYA mahang kethek arni talon pon. KYA maiphu Marlap Timung pen kachephemphu pon amei along ali heman pen JACAS a chairman Khorsing Teron, JCCPA achunbang Robindro Rongpi, HTL chairman Saising Rongpi lapen kaprek prek hemphang asong along amaiphu konchunbang lapen ke KYA hemphang asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. KYA hemphang asong mahang kethek ke non herlang bonsitame Karbi Anglong arat aphan kesung keboi along sitame arjapdun thipji pusi KYA maiphu Marlap Timung pen pherangke thinu ningje pon. Penang ke ningkan kethom kechok-iklo, ingdeng kethom nelitum la katalon pon along pen nelitum Karbi Anglong arat aphan message piponji ke lahelo, nelitum kevangji arni aphan sitame khei longri kache apharman kachesong ponji aphansi nelitum labangso asong tame parjap ponlo. Si kevangji arni nelitum khei longri kesung along karjapdunji aphansi nelitum kadokave chethan chimum pon bomlo. Lapen kevangji arni nelitum kaprek kaprek Karbi Anglong atok ano sitame nelitum aro arim keseng pon pen nelitum thedung thedung kachesong kedeng ponji aphansi nelitum Karbi Youth Association ahin pen sitame chesik pon bomlo. Kami nanglitum asong pen kedamtang apor ahut khei apharman pine kachesong pidun ma? Nelitum asong ke ahokpet ke non het sem hang ethek la. Ningkan hini parchor anvet la. Lasi nelitum nonsi chesik chedang pon bom la. Lapen non kevangji arni si nelitum thedung thedung kachesong angdeng sitame deng pon ikji. Kechengsi nanglitum non kevangji arni kopisi kemang pon dolo kachesong pon? Kemang pon nelitum jasemet ke non la adui ahoi mate border aphuthak chesong ponji lapen Hemprek Autonomous State aphan sitame nelitum arjapdun thipji pusi nelitum dengponlo. Sir, nelitum asong akemang ke kopi dolo bang? Nelitum asong kemang ke lalo, Karbi riso ejang atum ning isi ingthin isi pen khei longri apharman arjapdun nai lapen emethang jongjong kerengji aphan sitame ilitum chesong ponbom nangji pusi nelitum akemanglo, bangso asong ahin pen. Non ove kimi atum ke social media along kelang pensi apor chepadam atumsi ke-ong. Bonsitame lothui ketok lapen hirjir ketok atum ke nangjumbom tanglo. Lasi non ove kimi atum sitame hirjir ketok, lothui ketok lapen kaprek prek lothui keporhi aphan aning keparung ponji aphan matha ponsi Rupali Basumatary Khaklari lapen Dharmendra Khaklari atum pen ketok pen alothoi pini Matijong niphai 27 arni Diphu Rulangso Ru Rangsina Sarpo Conference Hall along kangpu pon. Labangso alothoi kangpu pon along alihaman pen MLA Dorsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, Board Chairman Longsing Tokbi, Padma Shri Dhaneswar Ingti lapen kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdunsi labangso alothoi kangpu pon mesen pen pachun pon. আৰু এই মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী গ্ৰন্থখন উন্মোচন হোৱাৰ লগতে মোৰ মিছেছ ৰূপালী বসুমতাৰী, তেওঁৰো বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজি আমনি কৰে শীৰ্ষক কাব্য গ্ৰন্থ উন্মোচন হৈছে। দুখন গ্ৰন্থ উন্মোচন হ'ল। মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী সন্দৰ্ভত মই ক'ব বিচাৰোঁ যে বহুত দিনৰ পৰা ভাবি আছিলোঁ, সমাজখনত বিশৃংখলিত হৈ থকা সমাজখন আন্ধাৰৰ পৰা পোহৰত আগুৱাই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত যাতে পোহৰৰ চাকি বিলাব পৰাৰ দৰে এই মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী গ্ৰন্থৰ যোগেদি সমাজখনত মানে পোহৰ বিলাব পাৰে, তাৰ কাৰণে মই মনস্থ কৰি এই গ্ৰন্থখন সংকলন কৰিছিলোঁ আৰু তাৰে আজি গ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰা হৈছে। গ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰিছে, আজি মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং অহাৰ কথা আছিল যদিও তেওঁৰ অনুপস্থিতিত মাননীয় কাৰ্যবাহী সদস্য সূৰ্য ৰংফাৰে উন্মোচন কৰে। দ্বিতীয়তে আজি এইখন অনুষ্ঠানতে কাব্যগ্ৰন্থ বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে শীৰ্ষক কাব্যগ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰে অস্তিত্বৰ সময়ৰ কবি লক্ষেশ্বৰ শৰ্মা ছাৰে। সৌভাগ্যৰ দিন। ধৰ্মেন্দ্ৰ খাখলাৰী আৰু তেখেতৰ পত্নী, তেখেতসকলৰ দ্বাৰা প্ৰণয়ন কৰা কিতাপ দুখন, মহৎ লোকৰ অমৃত বাণী আৰু বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে। এই কিতাপ দুখন আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য। প্ৰথমে মই চেনেলৰ সকলো সংবাদদাতালৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু নতুন ইংৰাজী নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। আজি মোৰ প্ৰথম কাব্যগ্ৰন্থখন আছিলে মোৰ কেনেকৈ নোকোৱাকৈ থাকিম তোমাক ভাল পোৱাৰ কথা, আৰু এইখন আজি যি শুভ উন্মোচন হৈছে, এইখন বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে। এয়া মোৰ অনুপ্ৰেৰণা পোৱা মানে মই বিশেষকৈ প্ৰকৃতিৰ পৰা অনুপ্ৰেৰণা পাওঁ আৰু তেনেকুৱা বহু শুভাকাংক্ষী ব্যক্তি আছে যিসকলে কবিতাৰ প্ৰতি এটা মানে ভাল শুভেচ্ছা বা তেওঁলোকে অনুপ্ৰেৰণা দিয়ে, তেওঁলোকৰ পৰা অনুপ্ৰেৰণা পাওঁ। আৰু মোৰ মূলতে আছে মোৰ মানুহজন, যিজন এতিয়া মোৰ লগত আছে, শ্ৰী ধৰ্মেন্দ্ৰ খাখলাৰী। তেওঁ মোৰ একালৰ বন্ধু আৰু একালৰ জীৱন সংগী, গতিকে তেওঁৰ পৰা মই বহুত অনুপ্ৰেৰণা পাওঁ। আৰু সেয়াই মোৰ বৰষুণৰ টোপালবোৰে আজিও আমনি কৰে। আপোনাৰ এই গ্ৰন্থ পুথিখনৰ জৰিয়তে Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.